visit yn un o'r alltudionau o ran y sport yma. Teg at ysgan y mes na. Rhech chi ledu. Sgrym a ddyn i ddim yn erbyn cael dydd wrth i ni weld Luke Davies yn ail gychwyn y gêm. Cysi yn cyrraedd gyntaf, disgyn ar y bell, wrth i ni fod. Drag the floor.